Hei, Olli on siin ja Gerda ka. Ja täna möödus täpselt aasta täna on the dot. Aasta tagasi ostsime selle pilli. Isegi kaua kestnud, nagu me siin just Gerdaga kaamera väliselt arutasime. Ja täna on aeg teha iga Bemmi mehe õudusunenägu, milleks on klapikambrigaas. Või noh, klapikambrigaane tihend, sest et ma ei mäleta, kas mul jäi see kuskile videosse ka, aga igastahes avastasime, et nagu BM ikka, klapikas laseb läbi. Uus klapikas on. Uus klapikambrigaane tihend on ja siis tuleb ära vahetada. Ja mul siit kõik on õline. Klapikambrigaas, pihustid, kuna pihustid tuleb välja võtta, selle jaoks siis on pihusti seibid, pihusti tihendid on ka kõik olemas ja siis hiljem teeme ühe väikse kiire hoolduse ka siia juurde, sest et mina olen selle õliga sõitnud nüüd 8300, 8400 kilti, nii et on ka mõnus aeg vahetada, et üle talve sais auto natukene rohkem vatti, et oleks siis jätkusuutlikkuse huvides mõistlik juba natukene ennem ära vahetada. Nii et let's go! Positiivsusena saame öelda seda, et vähemalt lekib veel midagi, tähendab, õli on tema sees veel. Õlikadu lekkimise tagajärjel on mingi 6000 kilomeetri peale liiter või? Võib-olla vähem isegi. Spetsialistid vahetavad 5 tonni tagant filtrit ja ongi hästi. See on nagu poole minu autod. Tere, mina olen Pagassi Kremlin. Siis hakka tegutsema. Tavai. First things first, mootori kate, kõik asjad siit ilusti Paneb pealamp pähe, sest äkki seekord on sul need kaasas vähemalt. Jah, on küll. Rasmuse remondiga on sul need alati kaasas, minu remondiga pole kunagi. Näen, kumba sa rohkem hindad. Näed, pealamp siis. First things first, mootori katted, kõik õlised asjad, kõik kogu see värk ära, full service position. Ja seda ei ole pointi otseselt siin laiemalt lahata, sellepärast, et seda oleme juba teinud igasugust erinevate hoolduste käigus. Nii et siit tuleb kiirendus! Unless me hakkame mingisugust lolli teksti suust välja ajama. 3 hours later. Me ei ole jõudnud mootorikatet ära võtta. Ole nüüd. Nii, teeme panuseid. Mis kellast me koju jõuame täna? Mis kell on? Kell on praegu 21.30 täpselt. Tai. Mis sa pakud, kas me jõuame siit siis, kui päike tõuseb või? Mis kell päike tõuseb? Kohe vaatan. Nii, päikese tõus on meil homme hommikul täpselt 6.11, ehk siis meil on natuke aega teha. Ma ei tea, kas me jõuame nii kiiresti. Ma arvan, et me ei händeli ära seda. Aga mõtle. Ma kasutan ka see oli lahti. Mis imelikud hääled mul kapoti alt tulevad? Ei tea. Äkki on plast lahti? Ei ole. Nüüd pilla need poldid kuhugi vahele jälle. Meil need võtted meeldivad vaata siis, kui käib see kõlks. Polegi kõige hullem siit veel. Isegi üllatavalt kuiv pealt veel. Veel. Yeah. Neid asju võib peaga natuke kaugemale panna. Sest, et ma pikakoivaline, sa jah, see lühike mees vaata. Jah. Endal on pealamp peas, ega pealamp ikka ei kasuta. Jah. See on muidu 10 padruniga need kaunad, ma võin öelda. Ma võin sul kohe öelda, et see tark mees ei tea mitte midagi. Ja. Ei ole mingi 10-13 on. Ma ütlesin 13, aga kuulsid valesti. See on muidu 10 padruniga need kaunad, ma võin öelda. Chat räägib muga kaasa 100%. Sa peaksid endal tegelikult mingi korra nalja pärast mingi õhtul laivi tegema reaalselt. Miks nii?
nagu see kõlaks nii humoorikalt, vaata, nagu sa kuuled laivis neid kommentaare lihtsalt, noh, mitte ei kuule, aga me saame lugeda, vaata. Aga noh, vaadates su siis nagu seda feedbacki nii-öelda siis kommentaariumist, siis tegelikult rahvas jälgib sind, vaata. No need põhiinimesed, kes siis praegu nagu on näha, vaata, mingi, mis ta on sul 1000 peale vist või? Nii. Ja see võib tegelikult päris nagu fun olla mingi nagu õhtune live või midagi siukest, sest et rahvas võib tegelikult prolli tulla sinna ja vaadata seda. Sest juba see, et vaata, tegelikult ju cutitakse üli palju välja nagu video tegemisel siis. Aha. Nagu väga palju läheb kaotsi mingi neid legendary momente, vaata. Aga ma ikka üritan sees. Ei no jaa, selles mõttes jaa, jäävad sisse, aga nagu vaata, laivis on see, et rahvas saab koha peal ka mingi kino panna. See võib tegelikult päris fun olla, aga selleks on Rasmust ka vaja. 3 pead on ikka 3 pead. Jah, et laivis vahetame, teeme mingit remonti või? Ma ei tea, las chat otsustab. Niisama. Las rahvas otsustab kommentaariumis, kas nad oleksid huvitatud siuksest asjast, et mingi ka siis mingi suurem remont, no mitte suurem remont, aga mingi ka asja tegemine, aga siis laivis, mis rahvas arvab sellest, kas oleks huvitatud, aga seal laivis oleks üks kriteerium see, et Jaan teeb kõike ise ja me Rasmusega vaatame. See tuleks fun. See tuleks üli fun. Jaan see on praegu cut out. Miks ma seda arvasin, et see lause tuleb? Ei, nüüd on torksi vaja. Kuule, läheb kaua või? Sa oled 4 minutit raisanud väärtuslikku aeg. Ja siis ma kuulen su viba. No nagu meil kõigil seda on. Siis see laseb ise küljest ära. Kui sa tahad kasulik olla, siis mina Ei. otsi Magnet Ghost mul sealt teise laua pealt. Ma ei oska kasulik olla, kahjuks. Aga at least sa said tehtud selle... Oi, see auto on neutraali peal ja ma ei pannud midagi alla, see sõits ära. Mis asja sa jälle jaurad? See auto on neutraali peal ja ma ei pannud kässerit ega midagi. Tubli. Ja auto siit salt ära. Võin tule pihta visata või? Ei. Ok, ma panen siia siis. Lahe, ma juba kaotsin need kruvid ära. Mis mul näpus olid? Sul on mõttetu alumiinium kõik. Oho, Jaan sai 2 plast lahti. Nüüd käib mingi krõks. Kuule, sa hakkad jõudma kuhugi. Ma usun sinusse. Ega ma seda korra või 3 olen teinud. Või 10 või? Ütlete 10 või 12? 10. 10. Oota, aga mis juhtmed me lahti jätame, et see auto koju ei jõuaks täna? Jätaks mingi nukaanduri lahti näiteks. Sa mõtled, miks peame käima ei lähe, vaata. Yeah. Mehel on käristi, aga ta ei kasuta käristit. Niimoodi või? On parem või? Ma räägin, sul on püss käristi. See on väiksega. Sul oli suur ka ju, see, millega me Bolt lahti keerasime. On jah? On jah? You dump. Ras, 2, 3. Oh, ja see Bolt läks. Sest Jaan jättis selle sinna otsa. Aga kus see läks? Ane siia. Muy bien. Aga... siin on. Siis saad õhufiltri kopsiku sina maha kiskuda veel. Jah. Võib-olla see video ma lasengi sul võimalikult palju teha. Ma ei viitsi. Kuule, see tuleb katina välja kohe. Mis asi? Mis asi tuleb? See, et ma ei viitsi. Ei, seda ma välja ei kati. Tahad heiti saada ja... Ei, ma tegelikult ütlesin selle peale, et ma ei viitsi... No, tõmba. Seda ma ei viitsinud niisama ära võtta. Ots kumbikinda pakkali sul kusagil ka taga ju. Tühi minu arust. See, aga sul šeepi on kõik hästi. Kuule, mine pane kässer peale, reisk. See aitab juurde, et sa Bolti kätte saad.
asi ei ole see, et see aitaks mul Bolti kätte saada, vaid see on mugav, kui auto eest ära ei sõida. Oota, ma tõmban maha siis uuesti. Mugavust ei tohi olla. Kuule, sul läks piiksuma just. Jah, ta teeb seda. Nüüd läks katki just midagi. Ei, ta tšekib midagi. No näed nüüd, noh. See on gena. Inimesed, see on tüütu, aga vahetage oma õhufiltrid ära. Vabandust. See on suht... Küll, jah. Vaatame, ja see on 8000 sõitnud. Ja sa oled iga kord põhja puhtaks teinud, või? Jah. Viimane kord käis oli esinduses. Ma arvan, et see oli tehtud. No, võib olla seda küll, jah. See oli ka sul uus, on ju? Mul on uus see õhk PCV, jah. Breather valve. Karteri tüülutus. Karteri tuuletus, jah. Tüülutus. Yeah, buddy! Vaata, ma tõen siis piipelitel ka. Igastahes, kui me hakkasime siia tulema, siis ma vaatasin igasuguseid videoid ja mingisugune inglise härrasmees, kes tegi triiksärgiga oma autot, ka märkis ära, et tal on siit kõik sisselase ja kõik sükene paksult õli täis, et tal nagu klapikas sealt natukene nagu lekkis, aga mitte täies mahus ja mida ta juurde märkis siis oli, et tema autol olid veel originaalsed pöördklapid peal ja minu autol on pöördklapid pimedaks pandud, aga et temal oli siis pöördklappide vahepealt jooksis õli ja kui ma tellisin selle kiti, siis ma too momenti mõelnud sellega, aga ma tellisin kõik need uued puksid ka siia juurde, kõik uued tihendid, kõik puksid ja asjad ja kaasa tulid ka pöörklappide pimedad, ma arvan, et ma oleks mõistlik ära vahetada. Igal juhul. Kui need on pimedaks pandud juba kunagi ammu, siis võib-olla lekke peatus ja nüüd oleme jõudnud sinna maale, kust need tihendid on ka alla andnud ja nüüd laseb uuesti sealt pimedate vahelt läbi. Oili. Oili, jah. Igal pool tõline. Nii. Mis see boost pipe? See boost pipe on korras. See ei ole nagu midagi liiga hullu ka. Võib-olla ongi lihtsalt, ta oli täpselt samamoodi iga nende tutsu juurest ilgelt, aga tal nagu ilgelt lahises seda õli. Mingi Turbo Silvia, ei Nitro Silvia oli YouTube'i kasutaja. Turbo Silvia. Ja jah, vaatasin ta videod ja siis oli see, et olid kõik pöördklapid. Igastahes, nüüd me oleme siin. Nüüd saab hakata pihusteid lati kakkuma. Finabilitt, pihusti tõmbitseid asju meil ei ole. Et saaks lõbusam. Et saaks põnevam. Nii, Need 3 tükki. juhtmestik maha, jah? Jah. E6 äkki. Ja on, et võtsin siukse tööriista karbi, kus on e-torksid ka ikkagi ilusti sees höögert ja ülla, kus kohast ma selle sain ikka Mototronist. Nii et kui sul on vaja mingisuguseid tööriistu või garaažitarbeid, ei pea üldse garaaži või need tööriistud vaja olema, et võib-olla on sul puudu mingisugune kompressor näiteks või midagi muud, siis mine Mototroni veebipoodi, mototron.ee. Shoppad igasugused asjad ära, paned ostukorvi ja täpselt selle ostukorvi lõpus, seal on ka koht sooduskoodi jaoks, paned sinna sisse suurte tähtega ilusti Uljan 5 ja saad oma ostud 5 € alla, juhul kui sinu ostukorvi summa ületab 5 €.
ja muidu on täitsa tore. Ainukene jama asi selle juures on see, et seda koodi ei eksisteerinud, kui mina oma tööriistakasti tellisin. Nii et kui sa tahad, saad odavamalt kui mina. Ja saad täpselt samasuguseid asju teha, mis mina siin. Mis meie siin. Kas sa tead, mitme newtonmeetriga need kinni käivad? Käe järgi. 83 newtonit. Käe järgi. Ei no seda küll jah, aga tehase spek on 23. Mul see käe järgi on 23. Seda küll jah, aga 23. Kusjuures huvitav asi on see, et TDS-i... Hakka neid järjest maha tõstma siit, neid pontraid. Ja pane neid kuhugi peale ideaalis. Ja hea oleks, kui õiges järjekorras ka. Jep. Ma lähen panen... Diisel. Jah, ma panen igaks üks kuredi rätiku alla neile. Nii. Töö siia. Pumps. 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 Siin on mingi diisli äisi. Mida helli? Igastahes, mida huvitavat ma siin rääkisin, või rääkima hakkasin, oli siis see, et pihustid. TDS-il näiteks on keeratavad pihustid. Kaota need klõpatsid ära. See on väga hea idee. Plaanis on, Lase minna. Et keeratavad pihustid 63 newtonit lähevad silindri peasse. Aga M57 on, paneme siia ajutiselt. Ajutiselt jäädavalt, mida? On see, et pihusti läheb siia stutsiga. Siin. Joppas mees. Lähevad, Mõtle, kukub siit praegu sisse, see oleks väga õnnelik kohe. Mõtleme klapika nimena maha, ju. See läheb silindris. Ei lähe silindrisse. See on klapikas ju. Klappide vahele läheb. Mitte, et see nagu tore oleks, aga vähemalt oli kõige hullem. Anyway, stutside peal on need pihustid. Mitmes kord sa alustad? See oli 3. kord. Nüüd tuleb 4. Anyway. Need pihustid on stutside peal. Ja pihustid lähevad mõlemalt poolt 8,8 newtonmeetrit kinni. Meil mingi Newtoni mees isik siin. Ma vaatasin veidi neid videoid. Tule siia nüüd. Plänid on suured, aga Newtonid vähemalt teab. 2. Хорошо. Ma oleks seda juba nagu teinud kunagi. Vaatame, mitu pihustit kätte saame. Jah. Tõmba maru vaikselt neid palun välja, sest meil ei ole teist tagasivoolu. Jep. Muidugi see oleks võinud ka kohe olla. Mis asi? Tagasivooluus. Jep. Oli pean kere nohtlus, aga enamus jupid on mul siiski mõistlikkuse määral uued. Nii, need olid 800 on ju pikad. Jaa. Ja siis mul on suurt lapikut kruvarit vaja. Siis hakkab see tore asi pihta. Ma nägin seal tagapool juba. Jah. Seal toolboxis on ka. Hey, I need the big one. Et neid pooleks ei keera. Lähevad maru kergelt puruks. Jep, teame küll X5 videost. Kui me Rasmusega seda tegime. On mingid, tegelikult ei ole, lihtsalt tuleb paberi peale järjest panna pihustik kõik. Jah. See on kuum ju. Ei usu. Ma arvan, et sa kujutad ette. See toru tuleb ka lahti võtta. Äps. See tuleb ilusti. Abedi! Ma tahan järgmist proovida. Ei, sa vead ära neid siit järjest. Oota, kui number 5-ni jõuame. Jah, see oli see, mis oli paha X-il. Juba on paha. Mis ütles? Ei, kõik on hästi. Mis mu numberi veel paha on? Ei, ma vaatan, kuidas sul see punnib seal juba. Ära liigu tugevalt klapikane vihta suru. Jah. See näitas see asi ka juurde.
natukene libedamaks. Muidu mul on see libesti ka. Lükken siin lööser. Mis? Ai, ma niisama koputan. Ma ootan, kui sa selle pihusti kätte saad. Lapsi. Teeme hoopis niimoodi. Newtonit meil praegu pole vaja, pole seda vaja. Paneme niimoodi. Siis on see, et nagu siit eest vaatad. Nii, pihusti bracket. Võin välja võtta, meil ei ole mingit. Ma teemad sellega. Pihusti number 1. Näeb juba eos väga palju parem välja kui X-i pealt. Aga kakume need kõik maha ja vaatame, mis teema sealt tuleb. Nii, bracket ära mine. Vaata, et seibid ka põhja jäävad. Põhja või pihusti küljes on need? Ja ma räägingi, et pihusti nagu põhja. Pihusti nagu lõppu siis või nagu kuidas see? No, need on üldjoones seal väga tugevalt kinni. Oleneb üldjoones. Nii, võta need 2 tükki ka järjest välja. Sest praegu mida edasi, see tullemaks järjest läheb. Võiks nii? Ma ei tea, no seda ma ikka sain tal nükerdada veits. Rohkem. Niipidi. Aha, see on rohkem tavatine, jah. Seal on mingisugune õlilekke toimunud ja tegelikult oleks võinud kohe vaadata seda ka, et kuradi midagi sisse ei voolas, et väga märg ei ole see asi. Mis ütles? Kui pihusti pesa on märg vaata alt, kuradi õlist, millest iganes, siis siit voolab otse silindrisse kõik vaata. Ja siit võib tekkida sul siuke asi nagu hüdrolukk, kui liiga palju seda läheb. Nii. Number 5 on käes, erinevalt X5-st. Yeah. Ja number 6. Beautiful! Сюда иди! I am the aggressor. Polegi kõige hullemad isegi üllatavalt. No siin on näha näiteks siis 4. silinder on maru pasne, 5. silinder on õline ja kütusene ja 6 samamoodi. Aga otsad on isegi täitsa... No, see on kuidagi nagu tummisem, 6 ja 3 vaata. Tegelikult on 5 ka, teine on ka, siuke pool kõvad. Aga paremad kui X5-l veidi puhastab ära ja ei, seda peab nii tegema. Uued tihendid, uued seibid, kõik on olemas. Mitens. Kas sa tahad pealampi või? Valiks küll veits nähtavust hea meelega. No võta, ma tegin selle juba kõik diisliseks. Väga häs, no. Näe, siin on ka mingit paberit. Just võtsid aruks või? 5. ja 6. silinder on jah mögaga koos. Midagi õnneks hullu siin olla ei saanud. Väga väikesest kogusest räägime või? Nagu tõesti väikesest kogusest. Et on klapikas ära või? No siin on tüüpiline koht ju, siis kui ma seda ühel 46-l ka tegin, klapika tihendit samamoodi. Mul oli niimoodi, et kui ma hakkasin neid pihusti pesada, siis seda ringe välja kitkuma. Tuli tükk haaval kõik järjest. Sest et lihtsalt see on, saab kuuma kogu aeg vaata. Tavaliselt, kui Gerda külas käib, kas ma olen siin? Tere! Tavaliselt, kui Gerda külas käib, siis on see, et mul on kindad kogu aeg käes, aga ise ma midagi näpi. Täna on see päev, kus mul pole kindaid käes ja käed on... Sest et tal polegi kindaid. Muidu oleks... Ei, mul mingisugune, ma tean, et äkki 6 tükki on. Nüüd on juba hilja niikuinii selles mõttes. Et bihuzdi kütuse trass, aga sai ostetud siis klapikambrikaane tihend uus ja täpselt siukene mõnus L-ringi komplekt, kus juures on siis kõik poldid ja kõik need tikud ka siin juures, sest et ma tean, et X5 keerasime ühe tutsti puruks
siis on hea asi, et valisin meelega, kus on kõik poldid ja tikud, et ei hakka taaskasutama. Ja siis on sisselasketihendid uus, sest et eelmine kord me vahetasime, aga need olid vist õrnalt kasutatud äkki, kui ma mäletan, siis vahetasime ära. Teie turbo on lõtk. Ei ole. Tule katsu ise. Siis on pimedad. Teie turbo on lõtk. Seebid ja kuskil seal all on. Ja see, kus ta teemat nüüd eemale viib sujuvalt teise. Mine katsu. Kas sa saad praegu turbot jumala hästi katsuda? Õlitab ka lisaks. Ui. Teie saate BMW turbo osta varsti. Nii, et kuhu see 3. pensionifond nüüd minema pidigi? See ei ole väga hull. No, kui ma mäletan, kumb see oli, kas see oli pikki või ristilõtk, mis olla tohtis? Mul on üles alla. Sul on küljelt küljel ja üles alla, mõlemad pidi on sul. No jah. Edasi tagasi ta ei käi. Käib õrnalt. Käib või? Jaa, hästi vähesel määral. Aga käib. Käib jah. Sa mees saad turbot ka vahetama. Kus on 10 pikk? Nii et võid turboindasi vaatama hakata. Eile panin just ühe Nissansi turbo ühele peale. Üks plaanib ka Nissansit võtta. No eks vaatab, kõigepealt TDS. Hakkab pihta. Jaa, ma pidin selle anduri pidi ka täiesti eest ära vist keerama. Jah, sest no selle siit, see oli siin. Need oli kusagil all vist teine kruvi. Sama E-padrun. See tuleb siit välja võtta, et ma pääseks siit ühele klapika poldile ligi. Jah, tuleb meelde. See lahti ja siis ta piisavalt liigub. See oli E-vä? Jah, mingi pisike. Ma pakun see sama E-pisike, millega sa kuradi pihusti juhtmed lahti keerasid. Kurat, ma olen täpselt kaadrist väljas. Ma olen täpselt kaadrist väljas, et ma tööd ka teen. Päriselt, et ma niisama ilgu ainult. Võin tunnistaja olla, et teeb. Jah, ja nüüd... All oli ka üks. All on ka üks, aga sellest vist peaks piisama, aga vaata, kui ma saan siit alt. Pigem äkki see täitsa ära võtta saab, kui see õnnestub. Oleks parem. Nii, tõstame. Nüüd on näha, et Jaan teeb ka tööd ikka. Ei no, mis moodi sa panid selle sinna? Täpselt see korpus ise jääb ette ja... Äkki ma saan siis niimoodi? Saan vist, jah. Sellepärast nad vist ütlesidki, et ära hakka vaevama. Ja siit tuleb juhtmeid veel lahti võtta külje pealt. Ja seal on mingid tääbid, mis ei tohi ära murduda. Sellepärast, et aga ei tea, kuidas nad lahti käivad. Ja point on see, et muidu ostad terve wire and gloomi. Vaat see suur plast, mis seal on. Vähemalt FL-mudelil. Ma ei tea, mis siin on. Aga ta on mingisugust... Ta peab loksuma. Nii, loksub. Midagi vajutad sisse ja midagi surud ja midagi teed. Äkki läheb on uus wire and gloom. Väga hea ju. Või siis nipukad. Ma just tahtsin öelda. Ma just tahtsin sinna jõuda. Nagu by all means, ma olen ka see klemm, kes on nagu hästi oe poole pealt, et mulle meeldivad üldjuhul, kui mu autod on nagu hästi hoitud ja näevad hästi nagu oem välja, aga samas nipukad kuuluvad lihtsalt Pemmielu juurde, nii et... Pidi sa pead siis nüüd välja astuma, ma tean. Kuradi pullin. Tahad ise puruks teha? Ma annan selle au sulle. Ma võin proovida, kui sa tahad. Äkki ma raalin midagi lahti. Äkki sa raalid lahti ja... Kuradi, võite valgus ka. Vennad higistavad üht ja sama pealampi lihtsalt toorelt siin. Ära ole juut, aga ole vaenu. Nii, mismoodi sa olid siin? Mingi kuradi. Pigista mölla ja see on nipukas. Oli ka, et kuradi lõhkus küljest ära ja selline, vaatame. Aha, siit mahub käsi alla. Ja sellest on umbes täpselt 0 kasu. Jumal hoia, et vaataks nagu mingit oed ka. Realoimmi, et kuidas need kinni pandud on. Aga see ei liigu kuskile poole.
ei, mul pole halli aimu, kuidas see kuradi siit küljest ära võiks käia. No võtame oma proovi midagi. See peab kinni lahti olema või? Ta annab ju boost'i läbi. Me saame vaadata, kui ma klapika seest ära on. Turbo õlitab, ei, mul on kuradi asjad lahti. Turbo õlitab ka sul. Vaata tiiviku otsas sisse, sa näed, et see on õline seest. Sellepärast, et klapikas lõik. Turbosse sisse, jah? Selge. Või võtta kõik juhtmed lihtsalt ükshaaval lahti ja see koos klapikaga minema. Seal on mingi voolikud ka ju. Selles on nagu teema. Muidu oleks nagu savi juhtmed lahti võtta. See videofail on juba nagu 61 minutit pikk, ma panen korra pausile, mõtleme lahti, mis siin toimub. Nii, räägi mulle, mis mehhanism... Ma ei tea, mis ma tegin, aga üks kõrv läks katki. Mingi siukeste kõrvadega on siin sees, vaata, sa pead nagu eemale tõmbama, kui üks kõrv läks katki või oli katki, ma ei tea kumb. Emp-kumb igatahes. Keerame viimased klapika asjad siis välja. Siis näeme keti lõtku ära. Mida? Siis näeme keti lõtku ära. Ei taha, aitäh. Keti vahetus sellel õnneks on ees. Selles on kerge. Seda küll, jah. See on täpselt nagu see müsteeriline läbisõit ka kellal, vaata. Kus on nagu see, et E61 tuleb turule siis tihtipeale niimoodi, et kuskil 400 000, nõksa alla 400 000 pealt tuleb müügile, et müü auto, kõik on hästi, ketivahetuse kohta küsida, ma ei tea, pole kuulnud. Mis asi on ketivahetus? Ja siis on nagu, tuleb turule 450 000-sega, et kett oli pooleks või kett värskelt vahetatud. Et kuskil 400 000 on see, kus need ketid kestavad ja mul on 412 000 kellal. Ega sul see ketivahetus kaugel ei ole, et sa saad selle teha sellel. No selles suhtes, et siiamaani tui, ma pole ketiklõbinat kuulnud ei ühelgi külmkäivitusel. No ketiga on, mitte, et ma nüüd tahaks halvasti ära sõnud ega midagi, aga on ka neid kette, kus ei hakkagi klõbisema, vaid üks hommiku käib see klõks, vaata. Ja siis on nagu... See on veel see... lugu. See on TU-l peaks olema veel see klõbin. No see on nii varieeruv. Meil käis TU2 on see, mis klõpsub, Meil käis üks E60, 30-160 kilovatti. Käis, täpsemalt tuli sisse, et hommiku käivitus ja siis ei käinud enam. Kredi külmkäivitus, jau, klõks ja tehtud, vaata. Kettribadeks ta ära, klapid pähe. Või siis see ei ole see M57N mootor või ma ei tea, millal need TU-d ja mis asjad need toimisid. Ma tean, 3.0 diisel oli faceliftil ja nägi täiesti teistmoodi välja. See näeb ligilähedasem välja ikkagi minu X5 tavalisel M57 välja. Mingid erinevused on. Nii, nüüd hakkab see punnimine pihta, et see siit välja tuleks. Sest ta on ju kinni siin. Nii. See hääl mulle meeldis juba. Midagi kukkus. Ikka mingi juhe kusagil seal kinni. Mis asi siin kusagil tagant kinni on? Üks. Oi. Väga hullu ei ole see kett. Kus selle kinnitus siin taga on, ma ei saa aru sellest. Mingi toru täpselt ju klapiga on alla pandud ja sa ei näe mitte munagi. Need pealambid on ka Mototroni omad. Shoutout. Siin ei saa sellega siin keerata.
täpselt. Kuidas ma selle sealt siis kätte saan? Seal on. Kuradi Anna. Vaegnägijatele kommentaare, palun. Siin on toru pandud täpselt, klapi mingi toru, see siin, pakun mingi juhtmepuu, täpselt pandud klapikane servast jooksma, plastikronkuga ja siis klapikane serva kruviga kinni keeratud. Nagu insenerid mõtlevad, et autos ikka remontida saaks vaata. Ma ei saa sellega nii palju siia poole ka tulla. Nagu ma hoian seda? Ma ei tea. Täpselt nii kinni on, et näpuga keerata ei saa, aga nii lahti, et nare nagu hakkab niisama krõgistama, vaata. Yeah. Hea asend ka, kus keerata nagu päriselt. Selle kapotiga veel. 34 on ikka lihtsam, kapott otse taeva poole. Käega keerata ei saa lihtsalt, no mine pekki. Ja nüüd jääme honore otsast ära. Eetseks lõbusam, eetseks põnevam. Kui see nüüd seda torusid, tegi lahti väga hea. Ma mõtlesin juba, et kui see nüüd seda torusid lahti ei teinud, siis ma lähen Gietasse. No suht plastmass. Täielik plastmass võiks öelda isegi. No teie turbo liekipõõli mina võin öelda. Aga see ka päris õige Julia, ma võin öelda. See tead, see natuke võib-olla loksub vale koha peal. Ja siin võib-olla on see lahti ka isegi. Ma räägin. Aga seal turbo ikka õline. Nii, sul seda brake cleaner, ma tean, oli kusagil. Kas mul on see väljalaske kolle, mis praguliseks läheb või? Peaks olema küll. Jep. Kas mitte siin ei ole pragu? Pragu 1, pragu 2, pragu 3, pragu 4. Jep. Sul on siin reaalselt praod, näe, siin jookseb pikk pragu, mis lekib läbi sul. Norm. Oleks sa mulle seda võib-olla varem rääkinud, ma oleks saanud võtta 525 diisli E60 malm välja laske. Aga ma ei teadnud. No vaat täpselt. Mul on kodus täitsa olemas. Me oleme rääkinud sellest varem, et mul on üks... Et sul võib see olla ja ma olen ütlenud sulle, et mul on olemas, vedeleb kodus. Ja. Nii et me saame seda klapikat veel maha võtta vist. Seda altpoolt ei saa või? Nii on jumal lihtne teha, vaata ise. Seda küll jah, aga... Aga noh, ma see tunnetusega ütleks, et mitu tikkusid pooleks läheb. Kõik. No nii, kui sul turbo hakkad vahetada ühe korraga, aga lihtsalt siit sul see vink ka tuppa tuleb. E-ker lekib ka. – 400 kohta ju täitsa kena. BMW OE stuff. Ma käitun nagu ma teaks, millele ma otsa vaatan üldse. Good stuff. Koristuspaus. No nii, Gerda siin paneb silli. BMW manual näeb ette, et seal kohas on üks pisikene poolkuu. Siia poolkuu juurde, poolkuu kõrvale ja täpselt sinna nurka, kuhu Gerda paneb. Kui ma nüüd eksi, siis on 2 mm kõrge, 3 mm lai sill tuleb panna. See on BMW manual. Mida räägib päriselu? Päriselu räägib seda seal. Pane kõik jälle. Jep. Mida räägib veel päriselu? On see, et... Jaan on... Mida? Jah, täpselt. Sinna ma tahtsingi jõuda. Järgmine kord, kui ma ostan mingisuguse M57. Ma ostan mingisuguse juba... Ma ostan teise sisselaske kollektori ja ma lasin kellegi teisele need puksid ära panna. Sest et sellel ajal, kui Gerda siis puhastas siit, puhastas pesi kõik selle
klapikaanara, pani uue tihendi, võttis vanad tihendit ära, võttis kõik poldid, asjad välja, poldid, kõik tikud, asjad, pani uued ja virises seal, et nii raske on seda teha. Sellel ajal mina panin umbes täpselt mitte midagi ära, sest et no aru ma ei saa, mis maagiga, minu mõistus ei võta, minu näpud ei võta, ma ei tea, mismoodi, tutterid, puksid, no ei lähe sinna. Gerda pani veel ühe, pani sinna, et näe, vaata, lups läks. Sama oli teemal X5-ga, mina panin ühte seda, Rasmus tuli samal ajal pani vist mingi 2 pihustit kinni, tuli teiselt poolt nagu mulle vastu ja siis ma sain ühe. Ja see on to date ainukene asi, mis ma hakkama olen saanud. At least nagu nende puksidega. Muus elus ma olen midagi rohkemat nagu saavutanud. Ma lasin üks päev päris suure kaka, aga ma ei saa hakkama neid M57 sisselaske kollektoritega. TDS is very chat. Oi jah. Panen vaikselt tagasi kokku. No nii, 3 tundi hiljem täpselt oleme jõudnud sinnamaale, kus meil on värskelt puhastatud pihustid uute seibide ja tihenditega. Teie kõrgaususe poolt küll ära puhastatud, kõik tehtud. Teie printsi poolt on need siia autosse sisestatud, kõik kütusetorud, asjad on pandud siia, uus klapikas, uus tihend, särgid, värgid. Ja nüüd on meil siin sees päris külm, nii et ma ei tea, paneme auto käima, vaatame, et äkki saab siis sisse natukene sooja ka. Apsti, mis sa räägid mulle nüüd? Oleme neutraali peal, service, jah, nüüd teame. Piiks. 2,5 kraadi on veel siin sees. Paneme veel natukene, et lööks kütuse sürmet üles. Kuidas sealt eest on? Siiani kuiv. Proovin või? No proovi. Niikuinii algus käib tühja. Minu meelest käib mahedamalt. Minu meelest käib palju võimsamalt ja vingusemalt. Nagu oleks tehtud siin no siit on asju puudu ka praegu. EGR-i ei ole järgi. Aga mahedamalt käib. Ma annan ühe totsaka gaasi. See on põhjagaas. Põhjas. EGR ei ole järgi ju. Ja läks paremaks ja? Ei, põhjas. No praegu on siin mõned asjad lahti ka veel. No ühe korra ma panen veel. Põhjas. Panen kinni või? No las ta olla. Vähemalt me teame, et see asi käib uuesti. Huvitav see. Ole mootor. See väga võidelne. Paned põhjakäsi. Eks siin on praegu mingi 101 veakoodi ka sees kindlalt. Ja ma just tahtsin seda ka öelda, et huvitav on see, et ma veel vist mootorikoodi ei andnudki. Check engine light'i. Siin Tal ei ole boosti taga ja midagi on veel. boosti torud asjad kõik on lahti ju. Nii, aga siis me teame, et sellega on ka korras. Nii, et siis tõstab sisse laske peale. Jah. Ja kuidas sisse laske tihendid paika said? Ei saanud. Kõik need on pandud by Herr Prince, the Majestic Pro Mechanic Gerda.
see vist jäi Kirsika Radika videosse, kus ma ütlesin, et mõned vennad ei peaks nagu oma autosid remontima või mis iganes. Juhuks, kui keegi päris täpselt aru ei saanud. Aga hei, ma tahaks siin koos midagi sügavamõttelist öelda ja lohutada ennast, aga mitte ühte sõna ei tule pähe. Tuleb ainuke sõna see pähe, et oske olla, palun. You can't fix stupid. Mitte, et see praegu see olukorraga kehtiks. Aga jah, juba on see hoojem, tead. Vähemalt seekord ma olen teinud märksa rohkem kui iga muu kord, kui sa külas oled käinud. Ei ole hullu. Ma tulen puhkama ju siia alati. Yeah. Tas siis mii puhkus. Muidu seekord kutsusin ma ise ka külla, sest et see klapikas oli jõudne ja ei ole seda ise teha. Seekord ma kutsusin. Ja tegelikult on üks põhjus veel, miks ma kutsusin, aga sellest mõni teine kord. Tedes! Mida? Et yeah, buddy! Lightweight. Ja siit tuleb kiirendus. Peaks mingit tehnomussisi taha või? Või peaks ikka rocki või? Kuulame seda. Elberi tatsu. Põhimõtteliselt, Valgeid roose. Miljoone alehros. Isakna, vidishti. Isakna, vidishti. Nüüd äkki kummitame, Ei. Boys! I want you. Boom. I want you in my room. Oleme kokku poole saanud. Vaatame, kas nüüd läheb rohkem üks pööre. Võib-olla isegi tuleb siit 2 pööret peaaegu ära. Oleks paremini, jah? Puustitoru lõi laiali just eest. Näite. Sa ei surunud seda kinni, ma lõin lihtsalt klambri kinni, vaata. Nii, katse number 2. Seda oli nii lahevart käis. No sa võta see siis juhuks, kui peaks midagi veel juhtuma. Jumala mahedalt käib. Kuidagi teistmoodi kui ennem on. No midagi on väga teistmoodi, aga jumala hästi on kuulda, et sealt EGR-i juurest ja peale voolust puhub õhku läbi. Sa kuuled, sealt käib see See puustitoru või? Sa kuuled, et sealt pressib õhku välja, vaata. Ja kõvasti mahedamalt käib. Siuke sujuv on, mõnus on. Jah. No nüüd, kui sai, ma olen lugenud seda või mingit foorumist või kuskilt videost jäi mulle meelde midagi seda, et kui M57-l see klapikambri gaas läheb, ka need ihend nagu, kui seda väga kiiresti ära ei vaheta, ei tee, siis võib mootorile väga-väga paha teha. Seal on õlituse teema täielikult. See on see, vaata, et sul on õlituse ringlus ei ole õige, vaata, punkt 1. Ja see ongi see, mis nagu hakkab sind tapma. Aga muidu tegelikult, otseselt, ma ei tea, mul on näiteks enda BM-il 2 aastat lekkinud, ma enda BM-il ei ole. Ma võtsin prioriteediks, et ma see aasta teen ära. Ma see aasta päriselt vahetan enda omal klapiga. Mul on mingi pihustid mingi 8 korda maha käinud, kui mitte rohkem, kui aus olla. Oota sellega veel? Et mul on pihustid ju maha käinud, mul on sisselasked asjad maha käinud. No ütleme niimoodi, et mul on tegelikult reaalselt sinna konditsiooni käinud see asi kõik.
et lihtsalt kuradi ma võta korra klapigas maha, pane uus tihend, vaata. Aga mis sa arvad, kas ma olen vahetanud? Oota, kas seda tagumist mootorikattit ei taha ennem panna? Tagumine ots. See väike junn. See vist oleks kasulik ära panna ennem. Ilus ilm on. Ega ma oleks kunagi märganud seda ikka. No siis, kui sa oleks esimest hakanud panema. Kus see junn üldse pärit on? See on, liidab kokku need 2, mida me just tahtsime peale panna. Ai. See M57 on tegelikult päris nagu keeruliseks tehtud, kui ma tohiks oma humble arvamust avaldada. Mida? Mööda läksin, jah. End keerab Boldi kõrval jumal usinalt lihtsalt. See oli hea praegu, see oli hea. A for effort, noh. Ei, aga M57 on nagu keeruliseks tehtud, vaata, ma olen mingi veits aega peale selle DDS-i ostu jälle, ma olen vaadanud, kuidas nagu DDS kokku käib ja lahku käib ja mis iganes veel. Ja noh, üks alati saab igast asju raskemaks teha ja veel lihtsamaks teha, aga noh, õnneks on, et see kuradi M57 on niivõrd hea ja vastupidav mootor. Muidu, kui ta oleks siukene nagu nii mõnigi teine mootor, eks ju, et siis oleks nagu eriti kurb. Et jah. See käib siis tõdelda siia niimoodi, jah? Mitte! Oota. Me vist jälle kiirustame tegelikult veits. Nii, tal on lukusti seal. Pead alla võtma. Alla või? Või üles tõmbama. Kuidas sa strutpari paika lööd? Seal pool. Tõstmisega lihtsalt. Kuidas me selle paika paneme, kui me need plated paika keerame? Väga hästi paneme. Võtame uuesti ära. 2 äärmist on roostes, 2 keskmist on korralikud. Tegelikult oli vastupidi. No nüüd paneme niipidi. Muidu lähevad need ühed liiga rooste, vaata äärmisi ei saa ennem paika panna. Ülevalt tuleb paika panna. Mis see on katse number 365 või? See katse number kõik. Kõik tie on katki, iga kuu mekaanik ütleb minule 500 €. Et saaks lõbusam, et saaks põnevam. Oot, sul on salongi filtrid siin üleval ju nendes kuradi plastides, ei või? Ja vaheta välja. Kus sa panid need? Üks on ühel pool, teine teisel pool. Ok. BMW filtrid on roojased. Minu näpud samasugused. Nii. Nüüd vaatame, kas kiirustasime. Kiirustasime küll, jah? Mida? Need ääreplastid tuleb ka panna. Teadsin küll. Sa mingi ütlesid, pane see ära, vaat. Vend on mingi. Kuradi Vassili, ma ütlen, kurat. Võin soo vakenärt. 10 minutit tagasi me võime auto käima, nüüd on auto koos. Okei, noh, mootorikatte kah, aga... Seda täna ei pane, et veenduda, et ühtegi õlileket alles ei jää. Ja saad sa aru, meie Boldi kausis pole ühtegi ülelikse Bolti. See on küll vinn. Siukest asja iga päev ei juhtu, ma ütlen sulle, kurat. No nüüd sul on see ära. Ai. Vastin kuidagi valesti. Sa pane tung alla ja sõidut ülesse. Õlivahetus pidi sinu teema olema, tuletame meelde. Ma ei tea sellest mitte kui midagi. Aitäh teile. No nii, oili on välja. Number 17. Prooviks äkki seekord narret mitte. Ära uputada. Jah. Taps. Lahti. Tapsti. Ja ma tuu. Auto alla olin sellega. Mototronist pärit. Good stuff. Oil filter on meil Bosch. See mul kaamera nii nägane või millegagi koos. Welcome to Jiffy Lube. See on siuke.
Newtonas metras, seal kirjas 25 newtons. Vaatame, kui täpp mu käsi on või? No. Nii, on siin 25 peal praegu või? Ei tohiks olla. See peaks 25 olema. Vaatame, palju mu käejõud siis valetab. Asi võib-olla üle taitend. My man! Kakskümmend 5 on trainblogil ka. Siis sa võid jätta selle sama. Sa kavatsed trainblugi hakata keerama Newton-meetriga. Jah, sest et mul on... Vabandust. Mul on siukene paranoia selle ees, et ma keeran oma õlipunni üle, siis ma keeran keermeid maha ja siis tuleb riittäppida või õlipann ära vahetada, mis iganes. Et siin vist Kirsikal, kui ma õlivahetuse tegin, siis oli vist see, et ma mõtlesin, ma rohkem ei julge vaata. Ja siis sealt lihtsalt korgi vahelt tuli täiega õli välja. Ja siis lõpuks oli see, et 30 Newtonit on vaja sinna panna ja siis ma panin ja siis ma sain nagu ikka päris mõne pöörde teha, enne kui see Newton-meeter vars hakkas plõks-plõks tegema. Nii et jah, ma ei tea, ma olen näinud nii palju neid, käis Jiffy Lube'is õli vahetamas ja siis on õli nagu poole vähem sees, kui peaks olema. Ja siis, ma olen näinud seda, kuidas tegelikult Newton võtmega kuradi ma õnnestub ka õlipunni üle keerata. Õnnestub. Mitte, et ma üritaksin tirmutada, aga nagu ma olen näinud seda lihtsalt. Ja siin sai Uljani autokarjäär lõpu. Uljani ei pannud enam mitte ühtegi oma autot. Oh no! Ma unustasin filmima panna. Lähme siis siit tagant järgi. 25 Newtonit ja... Arps. Ning siin on meie kütusefilter, mis tahab ka vahetust saada. Timmis ju. Ma ei tea, proovi välja tõmmata, vaata, kas tuleb. Siit! Ära katki tõmba jumala eest. Timmis ju. See sajab mulle. Okei, mitte midagi. No nii. Miks? Maksimumis on oli või? Filter on ka all. Nüüd Gerda saab siia alla kükitada ja verify'da, et see filter tilkuma ei hakka. Vaatame, kas käima ka läheb. Hilkuma või hilkuma? Tilkuma. Aga kõigepealt see filter on tühi. Siis peab... No praegu ei tilgu veel. See veeretab mõnuga, kui see tühi on. Nagu kuradi V8 paneks käima, kuradi kütusseer kukub kiiremini kui mu elu tahe, noh. Noh, lelek torro. Ei paista küll kusagilt leket. Võib auto külge tagasi panna või? Täitsa nagu töötaks või? Täitsa nagu töötaks või? Ei ole näinud. Olla see vaid tuppa. Ei ole näinud. Näe, nüüd on isegi 6 kraadi siin sees. Me oleme nii palju liigutanud ennast, vaata. Te nii palju peeretanud kõik. No nii. Ja ongi vahetatud. Monitoorimise jaoks jääb veel pealmine kate külge panemata, aga ei ole hullu. Sai tehtud, siis klapikambrikaane vahetus, puhastasin pihustid ära, uued tihendid, uued seibid, klapikambrikaane tihend sinna klapikale, uus õhufilter, uus salongifilter,
uus salongifilter korda 2, sest et mul on 2 tükki, uus kütsifilter, õlifilter ning uus 8,25 liitrit õli ka sisse kallatud, nii palju see mootor mul siin võtab, Newton-meeter varrega, krõks, kõik paika ja käib peaaegu nagu kulda, leidsime uued vead, pole hullu, peidame pea ilusti liiva alla. Vot, ja kui sulle meeldis see video, siis võid sellele panna like'i, juhul kui sind huvitab, mis sellest autost või mõnest minu teisest autost edasi saab, või sa tahad näha Gerdat, sest et meil on vähemalt üks video veel filmida koos Gerdaga, siis võid siia alla subscribe ida ja see on selleks korraks vist kõik. jah, mida me kommenteerida võime. Kas Jaan peaks tegema laivi? Jah, see asi ka. Andke selle märku. Jah, ning seekord ma olen tubli, ma tegin ka midagi.